Ex qana' ex qaawa', na'chin wa'chin, ch'ona' ch'owa', chank xeril ma sa sa' leech'ool, jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere. Xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel, jun li ch'ina seeraq' b'ar wi' ok qe xtzolb'al, xyaab'asinkil ut rilb'al chan ru natz'iib'amank li qaatinob'aal. Chiru li hoonal a'in xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jun li ch'ina seeraq'. Li ch'o kinimank xpuj. Li ch'o kinimank xpuj. Jun li ch'o jwal yook xtz'okajik, kixtaw xtib' sa' xb'een jun xtoonal li che' ut jo' ajwi' sa' jun laatz' xb'aaneb' jun ch'uut aj b'eenel ut li ch'ina ch'o naq kiruhank chi ok sa' li laatz', kixtzaka chixjunil. Ab'anan sa' xk'ab'a' naq numtajenaq kixtzaka, kinimank xpuj ut ink'a' chik naruuk chaq chi elk sa' li laatz'. Chirix a'an ki'ok chi tz'uyink ut chi k'a'uxlak, ut kixye, A'in xmaak inch'iqul, chan. Xq'ehil naq yook chi nume'k jun chik li ch'o, kirab'i naq yook chi tz'uyink, kinach'ok chi xk'atq ut kixpatz' re, K'aru xak'ul? K'aru xak'ul? K'aru xak'ul? chankin aawe. Naq kirab'i li kik'ulmank, kiyehe'k re, Matk'a'uxlak. Matk'a'uxlak, chan re. Kanaaqat wan aran. Sob'e'q wan b'ayaq laapuj, toja' naq tatruhanq chaq chi elk chi maak'a' junaq ch'a'ajkilal, chank re. Xna'leb'il li ch'ina seeraq' a'in rik'in rab'inkil ut xyu'aminkil li chaab'il na'leb', tooruhanq xtuqub'ankil ru li qamajelal. B'antiox eere, xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li ch'ina seeraq'. Toj sa' jun kutan yooqo chi xkotzb'al junaq li seeraq' eerik'in. Choonume'q wan, toj sa' jun kutan chik. Wulaj chik. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.